Hello guys, ana ngai uvin lang. Tunia hi ka loipa, ka best friend pa mong mong, Max Mong Guite, ama hi atah atah a social media a ka kihet masang hon a kona best friend kahi hon hitan, aman jong tuni 10,000 subscriber kahin muna in, kipa thusei na ahin nei in, congrats ahin bol in, ama hin akipa val jeh in Facebook lang jong ahin sei tha in, 11K followers anei tan ati in, akisei khel in, 13K followers ahi in, 14K followers pha dih dih tan, ama hi ka loi phatah mong mong hitia hi social media a mai mai a ka kihet hon lou tah, amel a jong ka kimuto khom hon a hoitah a kihet hon hi jeh in ama hin tuni nikho in 10,000 subscriber kana muna chunga kipa thu ana sei jeh in ama hi ana ve uvin, athusei ho ana ngai soh kei teitei uvin. Thusei ho abonchan ana ngai chai teitei uvin, ajeh chu ama hi atah atah a ka loi, ka best friend mong mong hi jeh ahi chu ama hi. Nana het cheh, nana mu cheh ding uva kahin phondoh ahi. Chan chu hitai a. Hi, Vahsi. Keini Mangpui le kei hi Max Mung kahin. Keini na bai tenin jong nanga dinga na big friend kahi honin, ginchat loupi in 10K subscriber nahin nei in, YouTuber khat nahung soh tai. Kipapi nom lheh jenge. Chule FB a jong hi follower hi 11K lang nanei hitan. Kipapi nom in, viral video ni jat the, jat jat nahin bol doh in, avet hoi lheh jengin, na video bol jouse hi keiho loi na big friend, na friend hon like kahin bol jing uvin, support kahin bol jing uvin, mabana jong hi sanga len video hin lang lasah lang hijongle entertain tamtah khantouna thei, namsung khantouna thei, aneo alen kipana thei video nahin semdoh ding ti chu kinepna umin. Chule na YouTube jong hi mabana hung chal ding, 20K, 1 lakh jong hung hi ding ti chu muso in um e, ti jeng ute. Na video bol ho jong hoi thei in. Ti e, ti e. Loipa tu. Hijeh chu, chule nang jong hung machal jing in lang, chusanga video hoi apha nahin semdoh ding. Sun le jan nang video hi kavet jing u ahin keihon na. Bol ding umlou phat teng le time pass a nang video ho chu kavet jiu hin tin anom lheh jenge. Na video bol hoi. Phone jong up jing tai. Na video bol hoi thei, kipapi na mong mong e. Assam Karbi Anglong khui nahi ti nang hi. Assam nungah hon nang hi ahin kisonpi pen nahi tai na. Ajeh chu Manipur langa nungah actor actress hon FB hin lang YouTube hi len tah tah anei uvin, Assam lang hon inei pouvin. Nang hin social media langa len tah, kisonpi um tah nahung hitan na hijeh chu. Nahin support jong, nahin support jong mi kitam lheh jengin, nanga dinga lungneo imacha um pon, nati video bol ho jong hoi thei lheh in. Maban hung chal jing in lang, keiho jong hin sumil hih o. Amavang, nahung khantou a, keiho, na friend ho nahin sumil le vang chu, phalou ding o. Kipa um e, hichan hi kasei u. Kasei no. Congratulations, Vahsi, Miss Vahsi Melhoi. Karbi Anglong Queen. Karbi Anglong Queen.